Simon is in Funkel's garden. Mae Simon yng ngardd Funkel. Mae Simon yng ngardd Funkel. Mae Simon yng ngardd Funkel. We live in Bridge Street. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. Da ni'n byw yn Stryd y Bont. I like Rex's house, but I prefer Plodicus' house. Dwi'n licio tŷ Rex, ond well gen i dŷ Plodocus. Dwi'n licio tŷ Rex, ond well gen i dŷ Plodocus. Dwi'n licio tŷ Rex, ond well gen i dŷ Plodocus. Iolo's pizza is in Morrison's van. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. The doctor doesn't like Phyllis's churches. Dydy'r meddyg ddim yn licio eglwysi Phyllis. Dydy'r meddyg ddim yn licio eglwysi Phyllis. Dydy'r meddyg ddim yn licio eglwysi Phyllis. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Machynlleth Airport is not open at the moment. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. Dydy maes awyr Machynlleth ddim ar agor ar hyn o bryd. The Queen wanted to burn Alix's cat. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. I am not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Where is Gali's dog? In Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Lle mae ci Gali? Yn Rwanda. Whose back is it in the picture? Is it Costner's back? Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Cefn pwy sydd yn y llun? Cefn Costner ydy o. Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Where is the king's head? Have you looked in the basket? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Where is the king of Germany hiding? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Lle mae brenin yr Almaen yn cuddio? Where is the king of New York hiding? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? Lle mae brenin Efrog Newydd yn cuddio? They live in North Avenue. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd. Maen nhw'n byw yn Rhodfa'r Gogledd.